Azul, azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir tettilim. Atah lmeqruṭ i d-xedmeɣ zgelli-agi yid-wen di srid. Deg mi kfiɣ akken srid yid-wen, kra deg-kent tluɛamt-iyi-d ɣer Messenger ɣef la recette. La recette n lmeqruṭ, nekkini zemreɣ ad d-fkeɣ la recette ɣef uwren-agi. Akka, xaṭer yemxalaf uwren. Ilaq ad d-fkeɣ kan, yeɛni zemreɣ ad d-nhuɣ kan akkagi yakk i tigad, yeɛni, i d-ixeddmen lmeqruṭ. Ilaq ad tjerrbemt qbel awren-nni, mačči s la quantité akkagi tameqqrant, ilaq ad ddmemt lkilat imecṭaḥ. Axir ad tjerrbemt, umbeɛd ad s-tissinemt uwren-nni. Yeɛni mkul mi ara nexdem lḥaǧa, ilaq ad nejbed tamusni, ama deg uwren, neɣ ama di lfarina, ama di kullec, yeɛni. Iwakken kan, yeɛni, ad s-nissin. Nekkini xedmeɣ 3 lkilat n uwren. Wis tlata-nni sxelḍeɣ-as deg uwren-agi azuran mliḥ, win ixeddmen akkenni i lqelb n lluz. Ma d ssemn akked wudi i xedmeɣ, ur t-ččureɣ ara mliḥ lkil-nni. Xaṭer ayɣer, jerrbeɣ-t-id akkagi yagi, xedmeɣ swaswa, xedmeɣ 3 lkilat n uwren, wis rebɛa-nni d ssemn akked wudi, ccɣel ččureɣ-t, ufiɣ-d ifetti, ifetti cwiya, ur yettaṭṭaf ara iman-is, umbeɛd nniɣ-as ad s-sneqseɣ. Dɣa ṭṭfeɣ kan akkenni lqis-nni, umbeɛd ur ttkukruɣ ara irkelli ɣef uwren, ɣef lmeqruṭ ma xedmeɣ-t-id ama weḥd-i neɣ ama gar medden. Ihi, ad wen-d-iniɣ, ssarameɣ d lmeqruṭ i wen-iɛeǧben. Ha-t-an ad t-id-ferqeɣ yid-wen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ula d cirbat, yeɛni aman d sskeṛ-nni i d-nessewway akkenni. Mi ara tt-nexdem, ur ilaq ara ad tili zuret. Mi ara nesseww cirbat-agi, mi ara nerr lmeqruṭ-nneɣ, ilaq ad tt-id-nesseww kan, ur telli zuret, ur telli rqiqet. Xaṭer ma yella ka d tazurant, lmeqruṭ-nni ur d-ittess ara cirbat-nni, xaṭer ẓẓay. Ma yella ka cirbat-agi ccɣel moyen kan, yelha kan, ccɣel ad t-id-yessew belxef. Atah ma twalam-t-id, yeswa sdaxel amack-it. Yeɛni d lmeqruṭ yelha mliḥ mliḥ. Ssarameɣ iɛǧeb-iken, wa wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas i kunwi i d-itebɛen zgelli-agi di srid. Timlilit yid-wen deg wussan i d-iteddun. Tanemmirt-nwen.